Made, vbene na ya fẹ a dee. What's the meaning of all this? Okay, when are you here anyway? Oh yeah, we act this funny, right? That way, mama, no need. What love are you talking about? I tama wẹ, u ma wẹ nẹ, one day, e love rhọkpa rre emwa na, vbene I tama wẹ na, you don't love me. Rhunmwuda, de te uwẹ wẹ emwi mẹ nian, I gha bẹghe ẹre. I gha bẹghe ẹre, ọmwa ne ọ gele wẹ mwẹ ọmwa, ẹ stress ọmwa. Ọ wa take it easy. But ọ gu wẹ, u khian do ya stress mwẹ, u khian do ya agbọn lọghọ mwẹ. Hey, I'm not in for that shit. Made, I'm stressing you. Yes, you're stressing me. Made, what's stressing me? Mo stress you, how? Wọ offend me. Wọ khẹke ne ọ vbe apologize. Then you refuse. Hey, apologize for what? For what? You apologize ba? But because we ghi ru ẹmwẹ, wẹ ya wẹ create this scene. Abi? Ah, wo, wo. Honestly. At this point, huh? Wẹ ke nọ petty mẹ. Yes. E petty. E petty ọkpa. E petty wẹ ọghe nọ khin. She don't put me this. Wẹ mwẹ, wẹ mwẹ, wẹ mwẹ, wẹ mwẹ. Fine, wa fine. Stress mwẹ. Abeg. Fine. It's okay. I ma rhie emwa do gu ẹzọ, I ma rhie emwa do talọ. I just want to make peace. I need you. So, what do you want? Now you are talking. What do you want? Ọni, ọni ahọn. Ne uwẹ na nene mẹ, what do I want? Mẹ mẹ ka tama ẹre ne mẹ gualọ. Eh? I forgot. Oh, yes, of course. Of course, you will forget. Any problem, remember? Of course, I'm not part of you. If I'm part of you, wẹ khian miẹn miẹn, wẹ khian nọ tama wẹ I forgot. Wẹ miẹn miẹn, okhuo ne uwẹ gele wẹ mọ ẹn, mẹ sẹ emwi ma wẹ, wa khian miẹn miẹn. U miẹn miẹn na, u miẹn miẹn so that Okay, okay, fine, fine. Ọ ma nian, ọ ma, ọ ma, u win. Abeg. Made. Apologies. Eh? Gia mu oku ẹzọ na kua, lahọ. Let peace reign. Let's live in peace. I love you. And you know this. Okay, then no gualọ. Then I'm ready to do it. Just tell me. Eni gualọ, oye, I need the 500,000. I tell wẹ wẹ 500,000 na, you only ya with me. What was stressing me? 500K. Yes. Okay. I hope after this, all this your drama, avbe okhian ghẹ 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 ne ọ ma khian na, ọ stop. Just give me the money and everything will just be fine. Emwi ya wa dey okay. Ọ ma, ẹdẹ wẹ ne ọ mu aba mwẹ ukpẹ vbe guẹ. I'll give you the money. Really? Are you sure? Yes. Are you sure, baby? See, I love you. So, I love you. My baby. Don't worry. I just say ya gba wẹ iyeke. I gha mu wẹ vbe ọmọmọ vbe gualọ. Made, you are stressing me. Baby, honestly, you man stress you, the one You know I don't like it. You might like a stress. Okay, you know, where you are stressing me with the whole no. Pet me, I pet okpia. Okay, you know, ya pet you. My baby. Ya pet you. Sarugbe. Mummy. Mummy. Sarugbe. Mummy. Sarugbe. What's wrong? Egbe wẹ papa. My, okay, so see. Ima ni ra lọ wẹ. Ma unu mwẹ ya rria. Okay. Uhunmwu ne ọ sunu, ya take a blood sample wẹ. Ne I ya wẹ test rre junction. Ne I make na yan viọ nẹ. Ah, I do sẹ wẹ ma khian, wẹ ya take a blood sample mwẹ. Mẹ i doctor, but pharmacist ya ẹtin wẹ wẹ. Okay. Oh. Okay. Ide. Okay. Ide. Sabi. Oh. I rre nẹ, I ya wẹ the test rre nẹ. Okay. The test wẹ, ima ni gha kpa, typhoid vbe deba ne ọ wa ka bọ. Vbe wẹ, ya wẹ. Okhuẹn mẹ tin wẹ, okhuẹn mẹ tin wẹ na. Ọ na la typhoid nẹ, emwi ne ọ sunu, ya prepare ne uwa do junction. Okay. Understand? Okay. Emwi ne I ru na nian, avbe chemist ni, emwi ne I ru na. Ọ mwẹ pharmacy ọkpa nọ rre, I ya te junction vbe sẹ ya mu. Okay. I ya te rre. Okay, wẹ sẹ. Oh. Wẹ sẹ. Ọ ma, I de ni zighi a. Okay. Okay. Sague. Sague. Ẹgbẹ, ẹgbẹ mi rre ẹnu. Oh. Ẹgbẹ mi rre ẹnu, mi na rrie ohu. One. Avbe junction ni ọ de ready ne kha egbe. Ẹgbẹ mi na rrie ẹnu, mi na rrie ohu. One. Sague. Ẹgbẹ mi na manage rrie ẹnu. Avbe okhuo ni set ni na vbe load. Ẹsẹse, ẹsẹse. Ọ ma ni te kere ni. Ẹsẹse, ẹsẹse. Ọna de mu ti ni wẹ vbe olodẹ rrọọ, yan rrie ni. Ya rrie olodẹ ni nuẹn nẹ, u ma rrie vbe ọ mu wẹ gbe otọ. Kere kere a kere kere. So vba ni yan rre ẹko. Ọ? Ẹni rere kere. Ọ? Wẹ vbe kere kere. A miẹn kere. Ọ? Wa rrie ẹre nẹ, ọ ma rhie ukun hin, u mẹ tin vbiẹ ẹse, ohun ni mẹ na ru. Erriọ na ba ẹre na ru. Ya rrie erriọ na. Ọkọ la. Alpha. Ikpia. Ọbọnyi. Ayo, my brother. Ọbọnyi. Wa mu ye. Where is your man? Where boy la wa wo? Video wire. Okay, I dey find money, which one be video wire? Okay o. Wetin dey happen na? Anyway, ya give me water these days, I understand. What's sunu? No ma say na, ma vbe wẹ yẹn, ma vbe wẹ yẹn nọ sunu. Ẹ i wọ kpa mẹ, mẹ ma wẹ a. U ya gie egbe uwẹ mẹ mwẹ. Eh? Bro, expenses dey my neck. You no fit understand. Iyo. Te ẹmwẹ vbe, te ẹmwẹ vbe, ẹ wẹ, no problem. Ọ sẹ wẹ ne ọ rre egbe ma ra rẹn. Ọna Osague. Osague, she's not feeling fine. Ọwẹ. Ighẹ egbe ban ọtọn. Ẹ na take blood sample ọghe na ya wẹ test. Iran wẹ malaria vbe typhoid nọ. Bro, wa miẹn vbene ọ shake ẹsẹ. Wẹ, I treat ẹre ni, viẹ odẹ nẹ ne ọ rhie evbare kherhe, ọ vbe zẹ ye nẹ, but ọ relax kherhe, ọ dị okay vbe ẹtin Osanobua. This is game. Ọ ma noko ni a ladian. Okay, okay. Sariahi, la owa. Rama. Osague. Why? You want to run myself? Sariahi, I will injection myself. You are here, you home. Do you mean your friend is saying? Ọ calm down. Na gu mwẹ kpọnmwẹ. Sure. Cool. So are you just coming? Yeah. You are not one. Hope you are okay. I'm okay. Oh. Oh, yeah. Mama, no problem. Let me freshen up. You want to go now? Yeah, I go now. So quick. That day, I have a stressful day. It's okay. Oh, yeah. Babe. My sugar pie. Uwẹ mẹ wẹ gbe. Ọni sẹ imowu. You calm down for me now. Calm down, man. I imowu now. I'm fine. I'm fine. So, baby, that river well. So this weekend I will be with you. Really? That river well. Hey. But you know what? Everything in the house. Wa make sure ya wa wa. Any ya re do awe. Iwe ri eki iwe wono na. Just keep everything stocked in the house. Emwi ya fẹ adẹ khọ wẹ, a stock wa khọ wẹ, wẹ ti yẹ ki. Baby, we no like it stress. Life is stress, you no like it. Wẹ ve tomatoes vbe ki dẹ. I beg you. You na give me any go ba. I ya ve tomatoes vbe ki. I ya ve tomatoes, how much? Igho rọ. Ọmọ kini a sẹ ke aro. So, let me start going. I love you. I'll call you. Okay. Mama. Bros, call. Bye bye yo. Okay, we'll call him, eh, oh. All right. Bye. Oh. Made. Ma. Uwẹ lu ẹbo ne ebo ẹna. Sister, what's on na ẹbo? Wẹ miẹn ọtẹn, wẹ miẹn ẹbo dẹ. Yẹ ni tama wẹ. Ivbi Ẹdo wẹ, a na ya mẹrẹn ya khuọfiọn otọ. A ma odidọn na gbe ẹvbo ha, ọ i dọlegbe a die ọmwa. When you sabi knack, You sabi work. You sabi duduke. Hey, ugwa san ya kia. My sister, forget. Hey, hey. Ọ gha zọ rre, ọ gha zọ rre. It goes nowhere. Hey. Ẹmwata. Yes o. Ma wa yan ekia ni. Ọ gha san yọ. Ọ san yọ ya na. Ọ gha san yọ. Sister, forget that thing. Ẹbo winna. Wa gui winna. Ẹbo, ẹbo rọkpa. Ọ wa ma. Sarugue. Ah, ah. Ah. Wẹ wa ga mẹ kua. Ah, ah. Wo dead body na, I na la owa, I na ya kue. Ah. Ẹ kherhe ne mẹ wa tama. Sarugue. I know, I told you I was bored. Wẹ wa la owa, wa ya ga mẹ fua. Come on, boy, mu egbe nẹ nian, gia khian. Are you serious? Ah, okay. Boy, na funny egbe sha. Okay, okay. I'll have to go inside and change. Ah, change for what now? Why change ba? Change na. Oh, you are good. Hey, what coming na? Go mo se vberriọ na na. Really? Eh? Ah, are you sure? Madam, you be the same color, madam. Okay, let me go and get my bag. All right. Yeah, here, here. It's okay. Ma vberriọ na na, ah, ah. Bro, how far? My brother. Hey! Avbe kpọnmwẹ o, I dey, how your side? Iye koro, e baby wẹ gbe o. Then e baby wẹ gbe o, eni ọgbua, o mẹ respect. Wo sa gbe gbe o. E baby wẹ nọ. Ọse mwẹ nọ. Ah. Okay, wẹ wa di nẹ yẹn nẹ. Yeah. Okay, e baby wẹ, wẹ do, o wẹ na hia, abi o wẹ ra. She's my friend. Ọse mwẹ nọ, that is not that woman. Ẹ gha gbagba yọ mwẹ gbe, ma e yo wa ghe. Seriously? Yeah. Well, ne do ta mianmian, Imade a rre vbe ahuẹ. Hold on, Imade. Yes. Imade a do. Why not take me in the bed? Wẹ mi so sunu na wẹ, okay. A rre vbe ahuẹ. Tọ do miẹn mwẹ. Mudia o. But wẹ Osague vbe owa na cha. Sure. So how are you going to play the game? That's why you call me as my friend. So you help me play along since we have guan and wa go baby, you guys are flowing and I'm happy. So Imade a rre, you help me play along and Wait, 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 just for a weekend. I hope it's not what I'm thinking. My brother, anything really, anyway, only one looking, and Guy, relax. All this one na backup. Na normal level, everybody dey do am. But man, yeah. Eh? U mu okhuo vbe ko ya dee, u do mu vbe nọ rre owa. Yeah, okhuo vbe. How possible is that? Imade is my girlfriend and you know. She has been my girlfriend. Osague is my friend. Okay. Problem, you know. I hope this game works out. Bros, all work out. Okay. Lórí ayé wa, man. Pray the plan work out. So that means you are in, right? What are friends for? La Mugodo. Ma wẹ malt. Wẹ Guinness malt. Ọ rere ọna wa. Ọ rere ne uwẹ wa wọn kẹdẹ ra do, a ko kẹ iwe gbe wa. Na wẹ se vbe ye ni je. Ẹdẹ ne a gbe kua custard. Ọni kan wẹ. Ọ kọ. Ọni ma kan wẹ, si ayo vbe egbe wọn ji. Se vbe ya ye. Ẹ wẹ withdraw. Ẹ pa ẹ la ye best friend ni. Hey. Agama. Where is? Ekene de na vbe a rhie iwinna na. Who rhie iwinna? Are you serious? Agama, what do you take me for? No, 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 wa ghe ni. What do you take me for? What sort of nonsense is this now? Huh? I understand. Do you take me for a fool? Huh? Ọ bi na kpe rubbish. Uwẹ mẹ ghẹ winna. You invited me to your house. All of a sudden, I na khian erhan, I na khian okpia vbe aro ruẹ. A wẹ mẹ ma miẹn bed vbiẹ vbe owa. What is all this nonsense now? I'm sorry. Sorry for what? Wẹ ne u gui nian. Ah, ah. Asọn ya la owa. I rre vbe bed ukpa nẹ. I miẹn wẹ ya ru owiẹ. I miẹn wẹ ya wa van. I miẹn wẹ ya wa asọn. What is all this? You invited me to your house. To do what now? Fine, my bad. Ma invite you. Ha. Ha. Okay. Ya rota nẹ. I guan guy. I'm sorry. Really? So wẹ wa zẹ zighi mẹ a wa rre emwa na khọ wẹ, ne u rre vbe ota nẹ, ne u do guan kẹn. What do you take me for? I will not take this nonsense again. I won't take it. Wẹ kevbe rre, maybe u rre evba nọ emwa na. Suit yourself. Ogunsun, what are you? Yewa. Wow. I'm going home. Osas, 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 please. Don't even try to stop me. Osas, don't start. Don't start. Because I'm tired. Egbe na ya guọ mẹ. The insult is too much. What hina? Huh? Osun, gu gu nian, Osun. Aghama ma di exist vbe owa na. Aghama ẹ. Aghama, yọ ka kpa yọ kekere. Aghama bed ni vbiẹ, Aghama vbiẹ bed ni vbiẹ. Bed na Aghama vbiẹ vbe owa na, I ma rẹn ọnrẹn. The insult is too much now. It's too much. Vbe I rre do ru? Ọni ya si ẹre na. Yes, of course. Moreover, I vbe khama ovbi ẹre na wẹẹ, I khian kpa. Wẹ na Aghama said nothing. Aghama ma ku ẹre guan. He didn't say a word. So I'm not welcome. I'm not welcome at all. I have to go home. Egbe guọ mwẹ nẹ. Vbe ọghọ ni, ẹ vbe gbe ẹre, a khama wẹ na. Emwi ne ọ si ẹre ne ọ ma ya ti vbe rre. Iran vbe ex-girlfriend, iran settle nẹ. Yes. Wẹ? Iran vbe ex-girlfriend ọ ghẹ settle nẹ, ọ ma vbene ọ ya khama wẹ. Ọ si ẹre ne ọ na put up that character. Wait. Iran vbe ex ọghẹ. Yes. Iran settle, like they are back together. Yes. Ah! Ha! Are you serious? Osagie, calm down. Aomudia. Me. Sago, you don suffer. Sago, you don suffer. Me. Me, Aghama vbe girlfriend ẹre ya settle. Wow. Me. Ha. Ha, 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 ha. Ah. Ah, ah, ah. Hey. Me. Levba sẹ evba. Ota na, ota na na. Iran vbe ebe ọghẹ die owa. And ọ wẹ ne I ra ta sẹ ọma. Yes, ne ọ yẹn mẹ ke na rẹn wẹ emwi sunu between the boys. Oh my goodness. Oh my goodness. Are you serious? Yes. You should act like my man. Yes. Like, iran vbe ebe ọghẹ iran die owa na. Iran die owa. Wow. Wow. Ah! Really? Interesting. So they're moving out soon. I'm going to act it with you guys. I think they're moving now. Also part 12. Let's watch and see. Don't make any mistake. Sawi. Sawi. Baby. Oh. Babe. Babe. Your friend is here. Hi. Hello. Hey, what's going on here? Wẹ vbe baby nia? A ma tie ẹbọ mẹ wẹ baby. What? This is surprising. First time ya miẹn wẹ miẹn okhuo. Oh my God, and she's so hot. Thank you. My name is Imade. Saogue. Oh, nice to meet you. You're welcome. Oh, this call for celebration. I'm coming back. Okay. Guy! At least you prove you. Yeah, you did it. We are coming back. Coming back. Shit. Mẹ, a mudia. Mẹ. Ọna ẹki na gha ma do imẹ do owa na. Ọna ẹki na gha ma do imẹ do owa na. Me. Ah, I can't take this. I can't take this. Ah, I can't take this. Mẹ, mẹ a gha ma ya ku na. Owa ni mẹ yi, a gha ma na mu okhuo a dee. Aghama has been messing with, ah, Jesus. He has been messing with me ever since I came to this house. Aghama treat me like a piece of trash. Me. No problem. No wahala. Ah, I don suffer for this house o. I don suffer for this house o. Eni wa ya vbe miẹn vbe owa na. Iwẹ ni wa zi egbe, ni wa wan ni wan. Aghama treat me anyhow. Amen. Ya mẹ ma nọ wẹ wa ya fun. I don't understand. Yeah. Ni khama wẹ. Ile biegbe a? Gẹ wa wẹ, wẹ mi ni. Iru ọkpa. Am I not? Hey. Osagwe, our wife. This call for celebration. Wẹsẹ. Babe, celebration. How you dey with this guy? Yeah, come on. Hey, man, you tell her girl. Ọtí ma nẹ mi ẹ rí ọkà. What you are a girl? I'm in charge. Ah, come on. Eh, where you take them? Na me dey run now. What to do na? Na my work. I've seen it. Yeah. Okay, open your mouth. Open your mouth. Kill me. Okay. Yay! Oh my God. Mẹ te wẹ, ah, mẹ ihe na wẹ dọkpa de ti ya no se mi. O si wẹ na yẹn mọ ku a. Yẹn mọ ku vbe gbalẹ rre. Ah, I'm so happy. Girl, you try. Ini obọ nu ẹ. God. So I say, oh, I'm so happy. I'm so happy. Okay. Small, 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 I dey wait wedding. That's true. Oh, dear Lord, no time. Elvi. Ya ke na we na je na. Eh, baby, abeg, like, make it.